Unsere erste gemeinsame Vogelbeobachtungstour führte uns Ende 2021 zum Poyangsee. Dort wusste ich endgültig, dass sie die richtige für mich ist. Jetzt pendeln wir regelmäßig zwischen Deutschland und China hin und her, genau wie die Zugvögel. 我们相约在深冬的芦苇丛中，等每一次鸟儿的振翅，聆听每一声鸟鸣。当那声轻啼穿透晨雾，它望向我，眼底有如火光微燃，不喧哗，却足以融化我整个寒冬。Vogelbeobachtung ist eine sehr gute Übung für die Liebe. Diese Konzentration lehrt uns, einander zu beachten und zuzuhören. 当你替我捂热冻红的双手，当我把嘴递到你的唇边，我们像鸟儿一样，把誓言过成了细水长流的日常。Die Zugvögel des Poyangsees reisen Jahr für Jahr wieder, während unsere Wanderung beieinander endet. Wie die Zugvögel des Poyangsees, unser Weg zueinander war vorherbestimmt. So schön, dich zu treffen, meine Liebste. Happy to meet you, my love. Happy to meet you， 这句话我对鸟儿说过千百次，却总是忘记对生命中最重要的人说。或许是因为13小时的时差，11000公里的距离和53岁的年龄差。3年前那个短暂的寒假，外婆摸着我的相机，让我教她拍鸟。从此，鸟类的名称成了我们的暗语。我带她去秘境寻找珍稀鸟种，带她认识我的鸟友们。她为我记录每一次成长。开始的我对于摄影的兴趣非常大，把自己想看到的东西拍下来，尽量记录下来。我拍下的每一个鸟种，她都记得格外清晰。我们都在用各自的方式接近彼此，在鸟类的世界找到共同的时区。而我也终于学会对最重要的人说，很高兴这辈子成为您的亲人。36 years ago, I came to Poyang, and that trip changed my life. Those new friends that I made are the ones who encouraged me to stay and live here in China. Solitary birds, like solitary people, can be lonely, and many species choose to stay together with their friends in flocks for a safer, happier life. Britain's century of birdwatching records and China's more modest but rapidly growing decades of data, we can clearly now get an idea of how climate change is impacting East Asia's bird migration routes. International collaboration has been key to widening our knowledge, since many of these birds are international travellers themselves. Many argue birdwatchers understand friendship better than most people. The odds of encountering a particular bird can be as slim as 1 in a trillion, just like meeting and befriending one particular human being. Happy to meet you.